بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصامد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة. إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه: Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajlis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan selalu kita tidak lupa berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, serta dapat menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syahdan, seyogyanya, kata musannif, jangan engkau masyghul pada tiap-tiap hari dan malam itu, melainkan masyghul itu sibuk. Jadi sepantasnya Jasiden, jangan engkau sibuk pada tiap-tiap hari dan malam itu, melainkan dengan sesuatu yang memberi manfaat bagi dirimu. Di dalam akhirat. Jadi jangan sampai Jasidin gawian kita seharian samalaman itu banyak nang kada bermanfaat. Jadi
dia pengalannya dipastikan bahwa apabila kita mengerjakan sesuatu itu mesti bermanfaat untuk akhirat kita. Atau sesuatu yang memberi manfaat bagimu pada kehidupanmu di dalam dunia, yang menolong atas akhiratmu. Jadi berbuatlah banyak kebaikan, niscaya kebaikan-kebaikan itu walaupun kita hanturkan kepada orang lain, maka kebaikan itu pasti ngarannya babulik lawan kita juga. Nya Al-Qur'an menyatakan apa? In ahsantum li anfusikum, ya kan? Siapa atau jika kalian berbuat baik, sesungguhnya kebaikan itu untuk diri kalian sendiri juga. Jadi bilanya kita berbuat baik kepada orang lain, maka kebaikan itu akan kembali kepada kita juga. Jadi hakikatnya kita berbuat baik lawan diri kita sendiri sebujulannya. Kita memberiakan misalnya sedekah lawan orang lain, lalu orang lain itu menerimanya dengan sukacita. Nah, maka di antara kebaikannya adalah nyata karena telah tercatat di sisi Allah kebaikan itu dan akan dibalas di akhirat nanti. Jadi yang membalas itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu nyamannya kita nih lah. Orang beriman, orang Islam ini apabila ada perbuatan baik, perbuatan bagus, maka cepat dinilai di sisi Allah. Nah, itu penguntung. Maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agamamu pada berbuat ibadah serta bercampur dengan manusia, bila kada kawa jasidin na pangarannya urusan agama kada tegak, maksudnya adalah banyak maksiat, berbuat ketaatan itu ngalih misalnya, lalu bercampur lawan manusia, maksudnya bergaul lawan orang, kada tapi bisa juga, kada tapi kawa apa ngarannya menunaikan hak manusia di dalam bergaul. Nah, lalu apabila kada kawa menunaikan hak di dalam bergaul, maka hendaklah engkau jauhkan akan segala manusia, seperti engkau bersunyi sendirimu. Jadi jasidin mun di dalam keadaan bergaul lawan manusia, lalu hingga napa ngarannya tasalah aja kita maka pilihan kedua adalah beruzlah. Jadi bersunyi di sini maksudnya adalah beruzlah. Jadi niat beruzlah itu, niat bersunyi itu sendirian, misalnya mulah kamar di rumah telah, atau di rumah aja, bilanya kada perlu kada keluar. Nah, lalu disebut ini dengan uzlah. Uzlah itu dua pangala. Ada nang uzlah total, ada nang uzlah biasa aja, basing biasa aja, atau mulah kamar di rumah. Cuman orang nang beruzlah ini disebutkan oleh para ulama tafaqqah tsumma i'tazal. Alim dulu
di dalam masalah agama, kemudian baru hendak berasing atau napa ngarannya beruzlah. Kalau yang total ya nang mulah pondok misalnya ada bisi napa ngarannya bisi kabun itulah, lalu mulah pondok di hutan, ada nang di goa kalau orang-orang dahulu itulah, ada nang di gunung tulakan. Menyendiri itu untuk menyelamatkan diri itulah daripada beberapa hal nang kada bagus. Ini menganggap diri seorang nang kada bagus. Ini anggapan bukan orang nang kada bagus lah, kitanya nang kada bagus. Lalu takutan kalau pina kejahatan kita ini mengenai orang lain. Nah lalu hendak berasing, berjauh pada orang, kada bergaul aja kita. Bukan orang lain nang apa ngarannya nang kada baik, orang lain baik, seorangnya nang kada baik. Lalu apa ngarannya banyak di rumah. Nah jadi ada uzlah biasa banyak di rumah. Ada juga ulama itu nih tangalih bang sedikit. Ulama itu bergaul lawan manusia, tapi hatinya lawan Allah. Nah ini ringan lah, uzlah ringan. Artinya apa ngarannya masih bergaul. Ya ujar guru kita sekumpul itulah Jersidin guru bangil Jersidin guru bangil bapada ada di Jawa itu anu nang spesial apabila mendidik muridnya, lalu murid ini disuruh ke hutan. Jadi disuruh diulahkan pondok di hutan, diulah anu mbak di mana-mana ke gunung macam-macam itulah ke guha disuruh murid nih. Syekh Hasan Genggong Mansidin bila mendidik muridnya, mentarbiyah muridnya, lalu selesai murid itu disuruh napa ngarannya ke goha ke mana-mana itulah. Gawiannya napa ujar guru bangil, gawiannya mendoakan wali-wali Allah nang masyhur. Jadinya ada wali-wali Allah nang masyhur, lalu orang masyarakat ini napa ngarannya minta didik lawan nang wali-wali Allah nang masyhur tadi. Jadi mereka mengajar itulah bergaul lawan makhluk, lawan manusia nang lain itulah nang kayak itu nah. Nah, nang ini perlu didoakan karena musuhnya banyak. Ya bilanya orang baik itulah pasti aja musuhnya banyak. Jangan nang kita manusia biasa ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Itulah hendak menyelamatkan apa ngarannya menyelamatkan umat yaitu dimusuhi orang. Apalagi nang kita nang orang biasa ini. Jadi mun kita itulah misalnya dipitnah atau misalnya napa dicaci maki dan lain sebagainya, nang itu kaset dahulu juga tabulik, kaset bahari juga nang tabulik. Jadi jangan dikira apabila napa ngarannya semakin tinggi pohon, semakin napa ngarannya angin itu semakin deras, semakin tinggi napa ngarannya pohon maka semakin deras anginnya. Jadi disuruh beliau Syekh Hasan Genggong tuh menyuruh napa muridnya tadi didoakan napa nang masyhur ini. Ada spesial nang mendoakan di hutan-hutan tuh lah. Ya guru Salman tuh lah ketujuh perjalanan Jasidin.
Aku ketujuh berjalanan tipe sampai anu di hutan Kaltim sana, di Kaltim sana. Di hutan di mana Kasidin menyambat ada pondok. Banyak ada pondok di situ aja Sidin di dalam hutan situ. Lalu aku beristirahat di situ. Kenapakah jadi tak ke situ tuh aja. Anu perjalanan Sidin tuh lah. Sekalinya di dalam pondok itu ada Habib lah. Habib berbangsa Al-Aidarus. Itulah disuruh gurunya apa? Di dalam hutan situ. Jadi ayo. Tapi nya dia anu Bang, apa ngarannya pondok Sidin tuh jadi anu Bang di apa ngarannya? Jadi jakanya bertanam jawau, tanam ini dan itulah. Jadi apa ngarannya di dalam situ nah. Cuma di dalam hutan anaknya. Jadi banyak. Apabila orang itu sudah beruzlah, berasing diri, maka keuntungannya ada, kerugiannya pun ada juga. Kaitunya. Ada keuntungan, ada kerugiannya. Keuntungannya itu diantaranya adalah lapang untuk beribadah dan bertafakur. Jadi sih karena seoranganan lah, jadi lapang lapang hati, hendak napangalannya, hendak beribadat, hendak tafakur dan lain sebagainya telah. Kemudian selamat daripada gibah, riya dan lain sebagainya telah, namimah. Selamat gibah itu kan menguyang-uyang orang lain yang kada baik untuk kalolah bilanya yang mendengar sarik itu gibah. Munnya apa orangnya uzlah apa di dalam hutan situ siapa nang digibah? Ada nang digibah siapa solonganan? Anak sembahyang siapa nang diriakan? Kalau nang melihat, kalau nang menilai makhluk dalam hutan. Dan kada melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau orang bergaul, kalau ulama bergaul harus melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau mereka yang sudah di dalam itu kada ada lagi, hilang. Kemudian selamat daripada fitnah dan perdebatan. Siapa yang memfitnah adalah orang kada tahu di dalam situ. Terputus sifat toma. Nya kan kenapa yo jadi ada sifat toma itulah, menghendaki ampun orang tuh kenapa gerang? Karena asalnya melihat, ada ini apa yang dilihat, biar orang nukar pesawat kah, nukar napa kalah, yang sudah di mana di hutan situ di mana ada lagi kan ada lagi. Jadi sifat toma menghendaki nang macam-macam itu hilangnya. Ada lagi. Hendak bisa sepeda nukar sepeda motor ke sana Pak di hutan. Misal adalah. Dan selama telinganya itu kada mendengar azan, maka kada wajibnya keluar. Nantinya kada apa-apa atau nang ulang sudah uzlah itu. Beda pengelawan nang di rumah tuh lah. Kalau nang di rumah itu wajib keluar apabila mendengar orang azan. Punya kena masuk pulang. Nah ini untuk menyelamatkan diri. Jasidin, ayo beruzlah. Jadi banyak juga pang ulama-ulama bahari itulah nang mapangalnya nang beruzlah nih banyak. Bilanya umurnya sudah 40 naik ke atas, nah anunya sudah mulai ngarannya para ulama itu bilanya ulama itu naik 40 naik ke atas lalu mengurangi bergaul, berkurang katanya, mengurangi kesibukan. Jadi biasanya orang-orang yang solehin yang dahulu itu
mulai umur misalnya 20 sampai naik ke atas itu nya berusaha dulu, berusaha mengumpulkan supaya umur 40 kena naik ke atas usahanya sudah ada. Nang kaya di dalam pagar tuh ujar guru kita sekumpul Jasidin di dalam pagar tuh nya berusaha dulu, karena bila ada dapat ujungan nukarnya intan dibuatnya dalam botol urung bahari. Jadi kena bilanya ada dapat itulah ada nang berlebih itu nah tukarakannya ke intan buatnya dalam botol. Akhirnya umur 40 botolnya hibak. Itulah botolnya hibak. Nah mulai malamnya jadi guru kita sekumpul malamnya mengaji kayak itu gawian orang malamnya mengaji kayak inilah. Atau apa ngarannya dahulu tuh kan apa ngarannya mengetok rumah guru tuh lah berdua bertiga gitu nah. Parak aja pang banyak aja orang alim situlah malam datangi rumah paguruan mengaji itu. Siang berusaha ya tadi mengumpulkan tadi. Bila umur 40 sudah lalunya masuk apa ngarannya masuk khalwat aja kita. Masuk apa ngarannya masuk ya uzlah. Khalwat masuk kamar. Nah imbahnya kena itulah nah lalu kada tapi lagi kada tapi terjun lagi ke bidang usaha itulah. Karena sudah ada ya kena bilanya ada keperluan nang di botol gitu nang diambil bawa ke pasar itulah jual sebiji maka itu tuh nah. Atau orang wayah ini misalnya itulah investasi kah misalnya ada bisi toko misalnya 2 buah 3 buah misalnya itulah lah orang nang menjalankan jadi sidinnya lagi kada perlu lagi napa melihat aja lagi jadi pagi-pagi itulah datang melihat itulah buka katokan kada kah itu menghitung ujungannya itu aja lagi. Nah kebanyakan itulah iya ujar guru kita sekumpul tuh bila mati aja sidin bakaramat orang napa-napakah nang dibalik Allah kemuliaan telah karena gawiannya nang kayak itu nah dididik turun temurun kayak itu tahun inilah masih kah ada kita inilah mun kada kawajuan nang total nang ke gunung ke mana ke itulah ya paling kada tuh banyak di rumah telah banyak di rumah misalnya ke sesuatu nang pina kada bermanfaat ya baik di rumah baca Quran kah telah atau apakah yang digawi di rumah telah. Rasulullah nih ditanya oleh sahabatnya nih lah man najah ya Rasulullah man najah apa nang paling menyelamatkan apa nang paling menyelamatkan ya Rasulullah. Kemudian dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam li sa'yika baituk ya Nabi di antaranya adalah banyak-banyak napa di rumah aja banyak di rumah artinya maksudnya adalah apabila sesuatu itu kurang manfaat atau kada bermanfaat baik di rumah aja. Palangai mendidik bini kah itulah apakah di rumah tuh. Nang kedua amsik ala lisanik muntung janabi di apa ngarannya ditahan. Jadi muntung ini jangan tapi banyak berpender maksudnya. Disuruh banyak diam. Cuma jarang orang nang pina lah orang nih mau banyak berdiam tuh jarang. Jarang. Nang ketujuh tuh banyak pender pender aja. Ulama tuh lah kalaunya banyak pendernya tuh kada banyak benar maka wibawanya tuh tinggi. Sama nang itu juga di mana-mana misalnya piano apa ngarannya pejabat kah apakah telah bilanya pendernya tuh sedikit
orang lain itu napa ngarannya, orang lain itu anu apa bahasa kitanya itu napa ya, segan lah, segan, orang lain itu segan. Tapi mun pina banyak benar, omong benar adalah. Nah, bila omong benar nah orang tuh tak kada tapi anu wibawa tuh hilang, bisa wibawa tuh hilang. Jadi banyak tahan je Nabi napa mulutnya lah. Sayyidina Abu Bakar tuh lah, Sayyidina Abu Bakar itu apa ngarannya bisi lelumuan je kita, lelumuan batu tuh hirang. Ibarat si Sidin tuh lah batu tuh. Jadi batu tuh bilanya Sidin berjalan di kulum Sidin, gap, jaka kita tuh gulaan tuh lah. Tapi batu up di kulum Sidin. Jadi ranai Sidin tuh ada batu di dalam apa? Di dalam muntung. Jadi bilanya bapak penderan tuh kawan kan apa? Abu Bakar ini apa ngarannya? Jadi Abu Bakar ini pindah kalau tapi bapender. Sekalinya bilanya dipendere mau meluak mengeluarkan batu. Kenapa pian jadi menggawi kayak itu jadi sahabat nang lain nang ini jalan apa nang bisa memasukkan aku ke dalam neraka yang paling dalam di sini. Untung nih nah. Lalu dia anu Sidin ada bisi spesial kalau sini bisi batu tuh lah dilumu batu tuh. Sidin Abu Bakar. Jadi cara orang menahan anu aja itulah menahan pender supaya kada banyak pender. Nang ketiga ujar Nabi nang menyelamatkan tangisilah kesalahan engkau. Itu nyanya 3 macam. Banyak di rumah, kemudian nang kedua lidah ditahan. Lidah ini jangan tapi banyak pender kecuali manfaat. Kecuali manfaat. Apabila kada manfaat diam ya. Nang ketiga ya karena kita banyak bisi kesalahan-kesalahan maka disuruh napa ngarannya kita itu banyak menangisi kesalahan-kesalahan kita. Karena itu nang menyelamatkan karena di akhirat nang tangisan karena Allah telah takut dosa ni kada diampuni oleh Allah. Itu aja yang menyelamatkan kita tuh. 3 macam ini mun kita gawe insyaallah selamat. Kenapa gerang? Karena ini langsung tarbiyah atau pendidikan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikhabarkan lawan kita telah. Dan jikalau engkau bersunyi sendiri, dan jikalau engkau bersunyi sendirimu, niscaya engkau kuasa mendirikan agamamu pada berbuat ibadat di sini. Maka jikalau tidak kuasa, beruzlah nilah kada kawa. Maka apa ini? Jikalau tidak kuasa akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau tidur jadi bau guring. Mun pacangan apa kada manfaat bau guring jadi. Maka yaitu terlebih baik daripada duduk berkhabar yang tidak bermanfaat, daripada bepender nang kada bermanfaat jadi. Baik guring, bau guring akan agamamu atau memikirkan akan yang demikian itu, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Sebaik-baik Islam seseorang itu yaitu meninggalkan sesuatu yang tidak berguna atau tidak bermanfaat akan agama. Mun pacangan kada bermanfaat tinggalkan, nah, jauhi aja. Wallahu a'lam. Itu ingin anulah habis.
Faslun. Fi adabil isti'dadi li sairis salawati. Ini satu pasal pada menyatakan adab bersedia bagi sembahyang atau mempersiapkan diri untuk sembahyang. Ini diatur pulang di dalam agama kayak apa yang paling bagus orang nang mapangalannya mempersiapkan diri untuk sembahyang. Jadi ada persiapan karena kita menghadapi zat nang wajibul wujud yang maha sempurna, maka kita perlu adab yang sempurna. Karena nang kita hadapi ini kada main-main itulah Allah Subhanahu wa taala. Kita nang menghadapi. Nah ini tempul ulun ingatlah ya bisa kada ingat ulun. Insyaallah malam minggu depan ini kembali kita membaca burdah lah. Burdah. Kemudian ada taklimnya sedikit. Nah mudah-mudahan pian kau hadir ulun undang sepertaan. Model kayak ada kerasaan waktu ini lah. Hanya setengah bulan yang lalu nih pulang. Masya Allah, umur batuha dosa banyak. Jadi mudah-mudahan berkat kita berkumpul di dalam kebaikan, dosa-dosa kita tuh diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyakit-penyakit nang kada baik, nang kada nyaman itulah dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berkat berkumpul. Apabila berkumpul 40 orang, ada satu orang yang diijabah oleh Allah doa-doanya. Apabila mengangkat tangan 40 orang, ada satu orang yang diijabah oleh Allah. Nah itu yang kita harapkan tuh, jadi kita berkumpul banyak. Biar ujarna misalnya menuruti protokol kesehatan, ayo itulah kita tuh kayak itu aja. Asal kebaikan-kebaikan di jalan. Maka ini misalnya itulah beranggang ujar orang, ayo bermasker ujar orang, asal apa? Asal kebaikan tuh jalan lah. Kebaikan tuh jalan. Nah itu juga berudah kawalah mun kau masker ayo itulah turuti aja selama itu bagus, selama itu baik. Kadang alih juanya bermasker ini pian ini paksa bang ulun buka kalau masker padahal membawain masker. Masker ini boleh kayak behelm juga. Bahari itu kita behelm itulah ngalih badar rasanya behelm tuh rasa barat lah, inilah itulah behelm. Wah ini behelm tuh kan apa nyaman malah apa ngarannya kada nyaman kada behelm itulah bilanya di perjalanan tuh. Nang kita juga masker tuh sasak lah, itulah inilah pemulaannya. Amunnya sudah kepatuhan, ampih aja. Ya sosialisasinya tuh nang apa perasaan kita tuh macam-macam masker tuh lah apa ini dan itulah ayo coba aja pakai aja bagaimana tuh lah ampih aja ini insyaallah ya nya sudah kepatuhan ampih aja nya sasak nya pemulaannya aja sasak karena puga hanya nukar yo nya sudah lawasnya ampih aja. Dan itu termasuk juga termasuk ikhtiar zahir, kewajiban ikhtiar zahir. Artinya apa? Kita berikhtiar dan ahli sunnah wal jamaah itu disuruh berikhtiar. Ikhtiar itu digunakan. Ada ikhtiar zahir, ada ikhtiar batin. Di antaranya ikhtiar zahir ya bermasker tadi. Pakai ya.
Nah, ini persiapan lah, persiapan untuk melakukan sembahyang. Dan sunat engkau tidur pada waktu qailulah. Dulu nih lah pertama Jasidin. Disunnahkan engkau tidur pada waktu qailulah. Qailulah itu sebelum matahari bergeser, sebelum zuhur. Jadi sebelum zuhur itu disunatkan guring. Boleh juga ngarannya istirahat ya. Istirahat barabah aja kita. Ini dianjurkan oleh Rasulullah dan dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngarannya qailulah lah. Jadi mun kita hendak baelang ke rumah tuan guru itulah, ingat-ingat bilanya apa ngarannya sebelum zuhur jangan baelang. Sidin kuring. Ini waktu sidin kuring tuh. Kenapa gerang qailulah nih? Qailulah nih karena apa menolong ya sidin. Yaitu dahulu daripada gelincir matahari. Karena tidur pada waktu itu menolong akan bangun pada waktu malam. Jadi menguatakan ya kita, menguatakan untuk mengerjakan sembahyang tahajud lah. Jadi menguatakan lah. Atau karena berjaga pada berbuat kebajikan yang lain pada waktu malam ya, daripada sembahyang tahajud. Sedikit lagi lah. Adapun tidur pada waktu itu dengan tiada berbuat ibadat pada malam, maka yaitu seperti orang yang makan sahur dengan tiada puasa. Jadi Jasidin ngarannya tidur qailullah itu mun kada bangun malam sama lawan orang yang makan sahur tapi kada puasa. Artinya pilihnya guring itu guring qailullahnya kada dapat pahala. Aku napa guring ya, guring qailullah ya sekalinya malam kada bangun juga. Nah itu sama napa ngarannya, sama orang yang makan sahur gancang banar makan sahur soalnya kada puasa esoknya kada pedah ya kada dapat pahala, dapat pahala. Ingat situ aja dulu lah. Maka yaitu tidak berfaedah dan hendaklah engkau bangun dahulu daripada zuhur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaflah.